dy ffrinds di? Mae'n ffrind noeth, da fi? Ne, ie, pwy ydi e? Pwy ydi e? Ffrind newydd, a new friend. Amy. Croeso, Amy. Croeso, Amy. Iawn, wel mae Amy yn hapus yn dy gol di. Os ydi Amy yn hapus, mae Colin yn hapus. Ardderchog, reit. Dych chi'n gwybod beth? Dwi'n hoffi dechrau gyda canu. Ardderchog, ar eich traed. Reit. Dwi'n siŵr bod chi'n gwybod y gan yma. Dych chi'n gwybod y gan yma. You know this song, dwi'n siŵr. Neu dych chi'n gwybod y dôn beth bynnag, iawn? Felly, just y corws, just y gitgan ydi hon, iawn? Felly, byddai'n canu gyntaf wedyn gwrandwch. Calon Lân yn llawn daioni, tegach yw na lili dlos. Dim ond Calon Lân allan ni, canu'r dydd a chanu'r nos. Ardderchog, reit, yn gyflym iawn. Calon. Oh, Calon Heart, da iawn. Calon Lân, glanhau. Beth ydi glanhau? Clean. Yeah, so, clean yn llawn. Fel, ar ôl bita, llawn. Llawn. Full of da. Beth ydi da? Good, yeah. So, a clean, pure heart, full of goodness, iawn. Gewch chi eistedd, actually, while I go through it, iawn? Mae'n iawn. So, Calon Lân yn llawn daioni, iawn? Tecach, teg ydi fair, iawn? So, fair. Wel, mewn ffordd neis. Yeah, chwarae teg. Exactly, teg, fair. Fair play, chwarae teg. Tecach yw na'r lili. Lili? Blodyn, ie? Lili. Na'r lili dlos. Lili dlos. Pretty lily. Beautiful lily, iawn? So, fairer than the most beautiful lily, iawn? Dim ond, ie? So, dim ydi no. Yeah? Dim ond, only. Iawn? Only. Dim ond, calon. Dim ond Calon Lân, all ganu, gallu, able to, canu, la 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 la. It's only a clean, pure heart that can sing. Canu'r dydd, canu, day, sing all day, a chanu'r nos. Sing all night, yeah? So, clean, pure heart, full of goodness, fairer than the most beautiful lily. Only a clean, pure heart can sing all day and all night. I hope it hasn't just killed it for you. Mae'n neis, dwi'n meddwl, mae'n neis. Iawn te, felly, ydych chi'n barod I beltio'r gan allan, ie? Just eistedd I ddechrau, iawn? Then we'll build up to a... Okay, 1, 2, 3. Calon Lân yn llawn daioni, tegach yw na lili dlos. Dim ond Calon Lân all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Got it, right. Unwaith eto gyda wmff ar eich traed. Codwch. Wmff, iawn. Gyda chalon. Calon, iawn? Calon. With heart. Gyda chalon. Okay, gyda hwyl a gyda wmff. Okay, 1, 2, 3. Calon Lân yn llawn daioli, tegach yw na lili dlos. Dim ond Calon Lân all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Ardderchog! Da iawn, ac eistedd. Oi! Da iawn.